kiiresti selle nurgalöögi lahti mängida ja... ja kahjuks kuuendal minutil siin küll Liisa sirutab jala välja, aga nii pikk see ja... oi, see oli ohtlik ja jälle 39. minut saab meile teist korda juba sellel turniiril saatuslikuks praegu kuidas see läbi läks ja siin tõesti pooled plusspunktid lähevad sellele sööduandjale pall... ja vaat nüüd ongi see, et kas pidime sellest rääkima, sest paraku on nüüd nii, et sakslannad seda ja lööb kahjuks kindlalt ära ja seis 5-0 88. minutil siis selle esimese tõrje saab käpa ära teha, aga tagasi põrkunud pallini jõuab siin esimesena hispaanlannade number 16. Ai! Ja väga ohtlik ja oligi ohtlik number 16 Marissa Madridi Reali ründaja. Ja tõesti, milline suurepärane löök meie kahjuks. Jah, ja rikošetist ka veel muutis oma. Vaat see oli valus. See oli valus, sest Karilaid oli selle palli lähedal. Samas, jah. Kaotas palli kuidagi silmist ja... No nii. Aga väga kindlalt. Väga kindlalt, jah. Tuleb ikkagi ära. 5-0. Ja 79. mänguminut. Jah. No tõesti kahju. Aga jällegi hispaanlannade rünnaku selline meistriklass. Väga